aseri chikongo wantu watengero affirmative action. Yes. Affirmative no gwanchereri goke chisanto wale no balema. Omonyirira kwe watakago beka chinguru kapisa ng'abantu abo baeguri bagalitangani. So bali mutotegererete tali omonyirira ekiri chiko lya Kenya Disability Act Disability Act 2025 nabo igo the Constitution of Kenya 2010 article 54 yo kwana sana amangana yako kwa affirmative action ngomonto mole marukaro lekanije nabura ende bali mu rwate chikirini kinechi nyagitari integerere nabeko bamalio ga elije wate bamalio ga kolireki ahelije lakini mo kole stoki mpaka mole marunera ichakole gento kieke amisi tigali ganto gake for the sake of persons with disabilities number 1 enye nechi neti chikurwegwa chigotanga malaria. Yes. Karaba abantu abale maruri tangani baraegwa asengenche yake uno minto kuri mudicha kwanire okonyora kwito gokobogoke omonto nari sika igole eboko gende kebarua aenda agole neti kusagole mosquito coil aichabe kenyumba anagosamba kusaenda agole du egento kelina kigoro kwa doom because whatever it was called anagosiara lakini omale maru guikategeme okonyoro kwa yogoke so nyine neti yale kuruegwa onya abantu kubwata bale maru na thank the government ngocha as a form where ngochiro sino kolete osino bwata obolema. It goes back to ngo implement abatuleti bali moko bagayo gutare binyorebi aso montaro mole maru mwali bagalitanga ni number 1. Number 2 na into abatora barai ba disability ngibara so yo minto my brother mugambi kurumoticho chairman yo no muya sana kurumoticho yegetonko na teba abatora barai ba bale maru na intwe tobe aso mustalio bosio kurigeria abantu baito ebintu byabo ikiagerekero murai igomba rochinge gentonkere ura asenarora ikibatakoreki bataike bagakwari bagerio bono kiombe ikiagape kengeto bo chairman omwando bunaraiga nkura ari nyabira society namo kariga kwa nyaba national council members bane nko bando mutangana bakorereki banyore last lingiranerie ensemble yabo liasha gosendo ntarene lisha na into antu watobole manto bwatense motogo play totoke umuchando tobwate Geoffrey ngote batolenga torosie binte ebitobwenere byarosigwa ntoko bitumia kwarali ngakioro chira be Geoffrey atokona mbwate lift igaiga emogo chikondangeri ngiche interview nakana tingo kora kitingocha mokorangeri omwando okoraki ikoba konyimboro bugabo lakini numwanga lakini bana bantu mbale bakwanga ngantu abunche bona abutingo koraki nche inchumoche moche bakabuone bono gaki mwambekeire bake lift mwambekeire bakaki tingo faki bange fangochera kwarali bono na intwe tigato babororo kera Rome was not built on a single day aliyesigia atemirwe twateba asanti bakorireki asanti batemire torosi ebyombe binge kiagera no yo fakite goja se monto individual michirango cyari ko gotebya yo fakite ogochera ebyeka yo fakite gocha gweterekyo ekyo iye gocha gweterekyombe